Sodikan, hello. Welcome to ASEAN Challenge, the news program that will bring you the updates and highlights of what's going on in your ASEAN bloc, both in English and in Thai. I'm Alisa Sitiwong. I'm แพน พัทรธร โพคิน ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะคะกับข่าวสารรอบอาเซียนทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนั่นเองค่ะ Starting off the program, we take you to ASEAN around us, in which today we'll bring you to look at the relationship between two countries, or more or less Canada and the ASEAN bloc itself. Now, the Canadian Prime Minister Justin Trudeau has visited Singapore recently in order to attend a summit which occurred in Singapore. Now, this was a summit amongst the 10-nation ASEAN countries, along with some other countries as well, including the United States, China, Japan, South Korea as well. And of course, this was an official visit by Trudeau himself in order to join the meeting and visit different locations in Singapore. As you can see at the moment now, this is a visit to a hawker center in Singapore, and this happened on November 16th. Now, on Thursday, November 15th, he said that the country will be working with China towards a free trade deal, as Washington and Beijing are locked in a trade war that has seen a level of increasingly severe rounds of tariffs on each other's imports. And as well, he also said that Canada welcomed U.S. Treasury sanctions on 17 Saudi officials for the role in the killing last month of Saudi journalist Jamal Khashoggi, and Canada was weighing a similar action as well. After 2 days of meetings with several business groups and ASEAN leaders, the Canadian Prime Minister said that this was the first trip to Singapore in his current capacity took a more personal turn. During the afternoon of the same day, he visited the Fort Canning Park, and he took a short walk across the grounds to the brick walls where a memorial plaque of his so many greats, great-grandmother Esther Farquhar Bernard has been placed. She is the daughter of Major General William Farquhar, the first British resident and commandant of Singapore from 1819 to 1823. Mr. Trudeau spent a few minutes gazing at the plaque before stooping down to take a video with the plaque that he sent to his family members. He was also presented with a plate bearing a drawing of a kingfisher from the William Farquhar collection of natural history drawings from the National Museum of Singapore, and shown the memorial plaque of another family member, William Clark Farquhar, a grandson of Major General Farquhar himself. Now, according to Mr. Trudeau, he quotes, as I quote him, "It was a very touching moment to see the history of my family, to appreciate all the crisscrossing, weaving links that make up each of our stories." So this was said by Mr. Trudeau himself at the Fort Canning Hill, also who has a special connection to Major General Farquhar himself. Trudeau visits memorial plaque of his great-grandmother. And when he first arrived here, of course, he climbed up the hill to hoist the Union Jack as well. At a dialogue with the National University of Singapore students earlier in the day, Mr. Trudeau drew laughs when he mentioned a historical perspective that suggested that Major General Farquhar, who shaped Singapore as a trading post between 1819 and 1823, was more important in establishing Singapore. He also added that it was his mother, Miss Margaret Trudeau, who is now 70, who had found the historical connection when she was approached by producers of a Canadian television program featuring famous Canadian tracing their genes and roots, and took a trip here to learn more about the details. And Trudeau, of course, sent videos of the plaque as mentioned, and of course the television program that covered the plaque itself was also sent videos of this situation as well. Now, in terms of the show itself, as mentioned, that Ms. Margaret Trudeau was approached by a Canadian television program. It was a program that was on an interview with the Straits Times in 2007 as well. Mrs. Trudeau said she always felt that she had Asian roots because of an interest in Buddhism and Confucianism. And speaking of which, the National Library helped with her research, and her ancestors' grave was then located. So we can see here that it's a relationship between Canada and Singapore, more than just, talks and bilateral cooperations in terms of politics, but in terms of leaders, and his genetic roots also trace back to Singapore as well.
ค่ะจากการจัดการประชุมนะคะสุดยอดอาเซียนนะคะครั้งที่ 33 นะคะระหว่างวันที่ 11 จนถึง 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็การประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะกับประเทศคู่เจรจานะคะกับ Dialogue Partner ของอาเซียนนะคะรวมทั้งสิงคโปร์นอกจากผู้นำอาเซียนนะคะทั้ง 10 ประเทศแล้วค่ะนะคะจึงมีผู้นำอาเซียนอีก 12 ประเทศนะคะซึ่งเป็นประเทศคู่เจรจาของอาเซียนเข้าร่วมด้วยนะคะในบรรดาผู้นำของประเทศคู่เจรจาของอาเซียนจัสติน ทรูโดนะคะนายกรัฐมนตรีแห่งแคนาดาได้รับการกล่าวขวัญนะคะถึงมากที่สุดจากสื่อท้องถิ่นนะคะแล้วก็ประชาชนของสิงคโปร์ค่ะทั้งนี้นะคะสำนักข่าวของสิงคโปร์ประโคมข่าวว่าจัสติน ทรูโดนะคะเนี่ยคือมีเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมนะคะทั้งข่าวที่เกี่ยวกับบุคลิกที่เป็นกันเองแล้วความสุภาพของมิสเตอร์ ทรูโดนะคะเมื่อเดินเล่นพบปะกับประชาชนสิงคโปร์ตามตลาดนะคะแล้วก็ข่าวที่ ทรูโดเนี่ยเดินทางไปฟอร์ตแคนนิงนะคะซึ่งเป็นทั้งสวนสาธารณะแล้วก็สุสานนะคะฝั่งร่างของชาวอังกฤษยุคเริ่มยึดครองสิงคโปร์เป็นอาณานิคมค่ะแล้วก็ถ่ายเซลฟี่นะคะกับป้ายชื่ออนุสรณ์นะคะของบรรพชนของ ทรูโดนั่นก็คือนางเอสเตอร์ เบอร์นาร์ดนะคะบุตรสาวของพลตรีวิลเลียม ฟากัวชาวสหราชอาณาจักรคนแรกที่อาศัยในสิงคโปร์นะคะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการอาณานิคมสิงคโปร์ระหว่างปี 1819 จนถึง 1823 ค่ะซึ่งริเริ่มพัฒนาสิงคโปร์ให้เป็นเมืองท่าแห่งสำคัญนะคะในภูมิภาคเอเชียนั่นเองนะคะทั้งนี้นะคะทรูโดได้กล่าวว่านางเอสเตอร์ เบอร์นาร์ดนะคะเป็นทวดของทวดนะคะฝั่งมารดาของเขาแล้วก็เพราะบรรพชนของเขาเนี่ยมีรากเหง้าที่สิงคโปร์เขาจึงรู้สึกผูกพันนะคะกับสิงคโปร์แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาเยือนสิงคโปร์นะคะซึ่งคำกล่าวนี้เนี่ยทำให้สำนักข่าวของสิงคโปร์แล้วก็ประชาชนของสิงคโปร์หลงเสน่ห์นะคะของคุณทรูโดไปในทันทีนั่นเองค่ะอันที่จริงเนี่ยแคนาดาและก็สิงคโปร์เนี่ยต่างเป็นประเทศสมาชิกนะคะในเครือจักรภพอังกฤษจึงมีความเชื่อมโยงนะคะทางประวัติศาสตร์อย่างยาวนานนะคะแคนาดาเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆนะคะที่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับสิงคโปร์หลังจากสิงคโปร์เนี่ยประกาศเอกราชในปี 1965 นะคะและแคนาดาเนี่ยยังเปิดโรงเรียนนานาชาติแคนาดาในสิงคโปร์ถึง2แห่งด้วยกันตั้งแต่ปี 1990 แล้วก็ได้ดำเนินการสอนนะคะตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมปลายนะคะแล้วก็ได้ใช้ภาษาในการเรียน3ภาษาด้วยกันนั่นก็คือภาษาอังกฤษภาษาจีนกลางนะคะแล้วก็ฝรั่งเศสนั่นเองค่ะโดยสิงคโปร์นะคะเป็นผู้ผลักดันให้อาเซียนเนี่ยเชิญแคนาดาเป็นประเทศคู่เจรจาของอาเซียนในปี 1977 นะคะนำไปสู่การทำความตกลงด้วยความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอาเซียนแคนาดานะคะหรือว่าอาเซียนแคนาดา Economic Cooperation Agreement หรือว่าเอซิกานะคะในปี 1981 แล้วก็ผลักดันให้อาเซียนนี้นะคะได้เชิญแคนาดาเข้าร่วมการประชุมอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะหรือว่า ASEAN Regional Forum นะคะหรือว่า ARF ในปี 1994 นะคะทั้งนี้ในบรรดาประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดค่ะประเทศที่แคนาดาเนี่ยมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเกี่ยวข้องด้วยมากที่สุดนั่นก็คือสิงคโปร์นั่นเองนะคะแคนาดาและก็สิงคโปร์ได้พยายามจัดทำความตกลงเรื่องเขตการค้าเสรีแคนาดาสิงคโปร์หรือว่า Canada Singapore Free Trade Agreement นะคะหรือว่า CSFTA ตั้งแต่ปี 2001 นะคะแล้วก็จัดหารือรายละเอียดในทุกๆปีโดยแคนาดาก็คาดหวังค่ะที่จะใช้สิงคโปร์เป็นฐานที่มั่นของแคนาดานะคะในการขยายผลประโยชน์ด้านการค้าและก็การลงทุนในอาเซียนอีกด้วยนั่นเองนะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะปัจจุบันค่ะสิงคโปร์เป็นแหล่งลงทุนนะคะอันดับ1เลยค่ะของแคนาดาในอาเซียนคือมีมูลค่านะคะเงินลงทุนจากแคนาดาเนี่ยสูงกว่า 5.2 พันล้านดอลลาร์นะคะเมื่อมองภาพใหญ่ทั้งทวีปเอเชียแล้วเนี่ยสิงคโปร์เป็นประเทศที่รองรับการลงทุนจากแคนาดาเป็นอันดับที่2รองจากจีนนะคะแล้วก็ในทางกลับกันค่ะมูลค่าการลงทุนของสิงคโปร์นี้สูงเป็นอันดับที่1ของบรรดาประเทศอาเซียนนะคะที่ลงทุนในแคนาดานะคะนั่นก็คือมีมูลค่ากว่า600 ล้านดอลลาร์นะคะซึ่งสูงเป็นอันดับที่ 24 ของบรรดาประเทศที่ลงทุนในแคนาดาจากทั่วโลกนั่นเองค่ะทางด้านของการค้ากันบ้างนะคะปัจจุบันเนี่ยสิงคโปร์เป็นคู่ค้าที่มีมูลค่าการค้าเนี่ยสูงเป็นอันดับที่2รองจากอินโดนีเซียขณะที่เมื่อมองภาพใหญ่ทั้งทวีปเอเชียสิงคโปร์เป็นประเทศคู่ค้าอันดับที่4นะคะของแคนาดารองจากจีน
อินเดียเกาหลีใต้แล้วก็อินโดนีเซียนะคะการเยือนสิงคโปร์ของทรูโดในครั้งนี้นะคะนอกจากการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนแล้วทรูโดยังได้พบปะกับผู้บริหารนะคะของเครือบริษัทนะคะสิงคโปร์ Technologies Engineering หรือว่า ST Engineering ซึ่งเป็นเครือบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะคะสัญชาติสิงคโปร์ที่มีชื่อเสียงด้านอุตสาหกรรมความมั่นคงทั้งทางด้านการบินการเดินเรือแล้วก็ด้านอวกาศด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆนะคะมากกว่าเสน่ห์ส่วนตัวของคุณทรูโดอีกแล้วก็รวมถึงการทำการบ้านมาดีนะคะในการหาความเชื่อมโยงระหว่างตัวเขากับสิงคโปร์นั่นก็คือสายสัมพันธ์ระหว่างแคนาดากับสิงคโปร์ที่นับว่าแน่นแฟ้นที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับความสัมพันธ์ระหว่างแคนาดาแล้วก็ประเทศอื่นๆในอาเซียนค่ะIndeed, a very charismatic man, and of course his visit to Singapore delighted a lot of the citizens in Singapore himself. With that said, we'll take a short break and we'll be back with more news updates soon. พักสักครู่ค่ะ Welcome back to the program and on to ASEAN hot issues. We take a look at the situation around our ASEAN bloc and what's happening now. Taking a look at the relationship between two countries, specifically China and Brunei, in their attempts to strengthen bilateral cooperation in several areas itself. China and Brunei on Monday have agreed to upgrade the relationships between the two countries in several areas, in which the Chinese President Xi Jinping and Brunei Sultan Haji Hassan al-Bolkiah were able to meet together and discuss various issues altogether. Now, the Chinese president said that he was very happy about the hospitality of the Brunei people, and he was impressed when he went to go visit that, of course. And China and Brunei, we can say, have a long and historical relationship and cultural link with one another, and of course are close neighbors across the sea, as well as friends and partners who trust each other. Now, the decision to establish a strategic cooperation partnership is designed to deliver greater benefits to the people of the two countries, in which during the talks, Xi has mentioned that the two sides should increase high-level exchanges to better steer the vessel of bilateral relations. China appreciates Brunei's firm adherence to the One China principle and will continue to support Brunei in pursuing a development path that suits its own national conditions. She also mentioned that China sees Brunei as an important partner for cooperation in building the 21st century maritime Silk Road and is willing to align the Belt and Road Initiative with Brunei's Wawasan 2035, a strategy for economic diversification in a bid to boost the mutually beneficial cooperation between the two countries. In terms of Brunei's businesses, they of course are welcomed to expand exports to China, she said, adding that China stands ready to strengthen cooperation with Brunei in infrastructure, construction, agriculture, fishery, energy, and other areas, and as well as to share experiences in developing a digital economy, e-commerce, and other emerging sectors as well. What was also mentioned by the Chinese president is that the two sides should enhance cooperation in education, culture, sports, health, and tourism in order to promote the understanding and, of course, the friendship between the youths of the two countries and expand exchanges at a sub-national level, as well as boost cooperation in judiciary, counterterrorism, and crackdown on cross-border crimes. Another thing that was also mentioned by Xi was a proposal that the two countries deepen communication, coordination, and collaboration within the framework of the United Nations and, of course, the Asia-Pacific Economic Cooperation, or APEC, and jointly promote greater development in relations between China and the ASEAN nations, as well as cooperation in East Asia. China has mentioned that it supports the cooperation of the Brunei, Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East ASEAN Growth Area, or BIMP-IGA, and supports ASEAN in achieving a comprehensive, balanced development.
On the South China Sea, she pointed out that it is a vital interest of both China and Brunei to safeguard peace and stability in the South China Sea and also the shared aspiration of both peoples. She also mentioned that China appreciates the dual-track approach proposed by Brunei, in which disputes should be handled through friendly consultation by parties concerned, and countries in the region should jointly safeguard stability in the South China Sea. Both sides should continue to advance maritime cooperation and the negotiations on the Code of Conduct or COC in the South China Sea, thus building the sea into a sea of peace, friendship, and cooperation. Now, for his part, Hassanal has extended warm welcome to Xi in return, of course, for his first state visit to Brunei, saying that the visit will deepen the traditional friendly relations between the two countries and strengthen mutual beneficial cooperations in all areas. He said that Brunei and China have a long history of friendship, and the bilateral relations have continuously developed on the basis of mutual respect and mutual benefit. The Sultan said that he was delighted that the bilateral ties were upgraded to a strategic cooperation partnership during Xi's visit. Brunei, of course, firmly adheres to the One China principle as mentioned, and will take this visit as an opportunity to promote bilateral cooperation in trade, investment, agriculture, tourism, education, people-to-people and cultural exchanges, and as well as judicial assistance, thus benefiting the two peoples or both sides. Brunei admires China, of course, for its remarkable achievements in poverty reduction and sustainable development, and is willing to promote coordination and cooperation between the Wawasan 2035 and the Belt and Road Initiative. He said that Brunei highly appreciates the important role of China in fostering global stability and prosperity, tackling climate change, safeguarding multilateral trade systems, and promoting regional economic integration, and is grateful to China for supporting the BIMP-IGA cooperation. Brunei stands ready to enhance communication and coordination with China in international and regional affairs, and as well as to push forward the ASEAN-China cooperation to a higher level. He also mentioned that Brunei is delighted that the countries in the region jointly safeguard peace and stability in the South China Sea and advance maritime cooperation through dialogue and consultation. After the talks, of course, the two heads of states witnessed the signing of a cooperation plan on jointly promoting the Belt and Road Initiative and other bilateral cooperation documents. ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะกับ2ประเทศนะคะกับจีนนะคะที่ได้แวะเยือนบรูไนนะคะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งลงทุนใหม่นั่นเองนะคะโดยทางประธานนะคะท่านประธานาธิบดีนะคะสีจิ้นผิงค่ะผู้นำสูงสุดของจีนนะคะได้เดินทางเยือนบรูไนดารุสสลามนะคะเมื่อวันจันทร์ขณะที่รัฐสุลต่านนะคะได้หันหน้าเข้าหาจีนเช่นเดียวกันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะประเทศที่พึ่งพาน้ำมันแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังอ่อนล้าแล้วก็ถดถอยลงอย่างมากทีเดียวนะคะซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะผู้นำจีนค่ะซึ่งเดินทางกลับจากการประชุมสุดยอดเอเปกนะคะที่ประเทศปาปัวนิวกินีนะคะก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่พระราชวังอันโออาอลังการนะคะยอดโดมทองคำของสุลต่านนะคะอัสซานัลโบเคียพระราชาธิบดีนะคะเช่นเดียวกับส่วนอื่นๆทั่วเอเชียที่บริษัทต่างๆของจีนเนี่ยได้ลงทุนมหาศาลในดินแดนแห่งสุลต่านบนเกาะบอร์เนียวนะคะส่วนหนึ่งของแผนโครงการนะคะสาธารณูปโภคเพื่อขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจแล้วก็ภูมิศาสตร์การเมืองของปักกิ่งนะคะแผนการลงทุนของจีนนะคะในบรูไนรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นโครงการลงทุนของต่างชาติขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยมีในบรูไนนะคะการก่อสร้างเขื่อนแล้วก็ทางหลวงต่างๆนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยในอดีตนะคะถือว่าเป็นดินแดนที่ร่ำรวยมากๆนะคะในอานัตของอังกฤษพึ่งพาน้ำมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศมาอย่างยาวนานแต่บรูไนเนี่ยถล่มเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะเมื่อราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยลดลงเมื่อหลายปีก่อนนะคะขณะที่ปริมาณน้ำมันดิบสำรองของประเทศก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจ
นะคะของทางบรูไนนะคะหรือว่าประเทศที่พึ่งพาน้ำมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอลงมากทีเดียวนะคะทางด้านของเมเรย์ไฮเบิร์ตนะคะผู้เชี่ยวชาญเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์นะคะแล้วก็กิจการระหว่างประเทศหรือ CSIS นะคะได้กล่าวว่ารายได้จากไฮโดรคาร์บอนของบรูไนเนี่ยจะลดน้อยลงในระยะหลายปีข้างหน้าดังนั้นจึงได้มองหาความช่วยเหลือนะคะจากประเทศจีนสำหรับทางเลือกในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะหลังการหารือการระหว่างสุลต่านกับประธานาธิบดีจีนคนแรกนะคะที่เยือนประเทศในรอบ13 ปีนะคะแถลงการร่วมกล่าวว่าบรูไนเนี่ยจะสานต่อการสนับสนุนแล้วก็ร่วมส่งเสริมความร่วมมือในแผนโครงการสาธารณูปโภคนะคะ1แถบ1เส้นทางของจีนนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่าง2ประเทศที่เกิดขึ้นนะคะกับเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ Yeah, so we can expect to see, of course, more collaboration between the two countries and hopefully some advancements in both economies and cultures as well. Now, moving on to another country, and in which now we take a look at Malaysia, in which the Prime Minister has mentioned in the recent meeting or summit of the Asia-Pacific Economic Cooperation, or APEC himself. One thing that he had mentioned was that nations need to re-evaluate the globalization and economic integration, because at the moment the situation that is happening is leaving some people behind and also fueling inequality as well. So this was mentioned at the Asia-Pacific Economic Cooperation, or APEC CEO Summit in Papua New Guinea, in which Dr. Mahathir Mohamad, the Prime Minister of Malaysia, called for more level playing field on trade between rich nations and the developing world. Let's listen to what he has to say. ไปฟังนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียกันค่ะ Dr. Mahathir Mohamad. The benefits of free and fair trade and economic integration have been ruptured, exemplified by Brexit and trade wars between major economies. The trade war between the US and China has amplified further the disruption to our trade and commerce. Developing nations, in an effort to catch up with the leading or developed nations, sometimes, if not always, end up losing, and sometimes even worse than that, before they started. Many times it is not because of our own doings, but we soldiered on, some falling on the wayside, picked ourselves up only to face new challenges that are generally churned up by others. How then government can respond to these new norms? First, the policy must ensure that technology is accessible and affordable to its citizens. Affordability and accessibility are key drivers in the widespread adoption of new technology. But the biggest challenge facing any country is to ensure that technology does not widen inequality. So as we can see here, this speech was a clear reference to the escalating trade war between the United States and China, along with the general protectionism of the U.S. President Donald Trump. Mahathir also mentioned that challenges of technological advancements for developing nations and how it needs to be accessible to citizens as well. ค่ะขยับมาที่อีกหนึ่งประเทศกันบ้างนะคะกับทางด้านมาเลเซียนั่นเองนะคะทางดร.นะคะมหาธีรมูฮัมหมัดนะคะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะได้กล่าวเมื่อวันเสาร์นะคะที่17พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะว่าประเทศต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องประเมินนะคะโลกาภิวัตน์แล้วก็ในเรื่องของการรวมตัวทางเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะกับสิ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในปัจจุบันนั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันนะคะในการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียแปซิฟิกในปาปัวนิวกินีนะคะดร.มหาธีเนี่ยได้เรียกร้องให้มีการทำการค้าระหว่างประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นซึ่งคำกล่าวนี้เนี่ยเป็นการอ้างอิงที่ชัดเจนมากๆนะคะเกี่ยวกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนนะคะที่ทวีความรุนแรงขึ้นนะคะพร้อมกับการใช้มาตรการป้องกันการค้านะคะของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์อีกด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยความท้าทายนะคะที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนานี่ก็คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็วิธีการที่จะทำให้เทคโนโลยีเนี่ยสามารถเข้าถึงประชาชนได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
Yeah, so that's of course another update in terms of how nations should be advancing themselves in the future in order to adapt for a better society. Now, taking a look at back to relationships between different countries, another fruitful collaboration or relationship between another two set of countries in ties are Vietnam and Russia, in which have made an agreement that they have a goal in order to triple bilateral trade by $10 billion by 2020 from $3.5 billion last year. They want to increase and expand it to triple 3 times, of course, as mentioned. And this was from a visit of the Russian Prime Minister Dmitry Medvedev, in which received a state welcome ceremony in Vietnam on Monday, November 19th. This was hosted by the Prime Minister Nguyen Xuan Phuc in Hanoi himself. So Russia is Vietnam's biggest weapons supplier, and Russian companies are involved in several Vietnamese energy projects. Vietnam was the 4th largest buyer of Russian wheat after Egypt, Turkey, and Bangladesh in the previous marketing season. The Southeast Asian nation country has imported 1.2 million tons of Russian wheat since the start of the current 2018-2019 marketing season on July 1st. ค่ะมาทางด้านข่าวนี้กันบ้างนะคะก็เป็นความสัมพันธ์นะคะระหว่าง2ประเทศนะคะระหว่างเวียดนามแล้วก็รัสเซียในเรื่องของการเล็งนะคะในการสร้างความร่วมมือระหว่างกันนะคะในการเพิ่มมูลค่าการค้าที่ต้องการจะเพิ่มขึ้นถึง3เท่าด้วยกันนั่นเองนะคะโดยนายกรัฐมนตรีเวียดนามแล้วก็นายกรัฐมนตรีรัสเซียนะคะได้ตกลงกันเมื่อวันจันทร์ค่ะที่จะเพิ่มมูลค่าการค้านะคะ2ทางขึ้นเกือบ3เท่าด้วยกันจาก 3,550 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีพุทธศักราช 2560 นะคะเป็น 10,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2563 นั่นเองค่ะโดยนายกรัฐมนตรีดิมิทรีนะคะเมดเวเดฟนะคะของรัสเซียซึ่งเดินทางนะคะมาเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการเป็นเวลา2วันด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่18 พฤศจิกายนค่ะเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนะคะเผยต่อผู้สื่อข่าวนะคะภายหลังการพบปะหารือกันนะคะกับนายกรัฐมนตรีเหงียนซวนฟุกนะคะของเวียดนามที่กรุงฮานอยเมื่อวันจันทร์นะคะว่าเวียดนามและรัสเซียเนี่ยจะขยายความร่วมมือในอุตสาหกรรมน้ำมันแล้วก็ก๊าซนะคะรวมถึงการคมนาคมขนส่งด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยบริษัทรัสเซียได้ลงทุนในเวียดนามกว่า100โครงการรวมมูลค่ากว่า990ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งมีจำนวนมากทีเดียวค่ะที่อยู่ในโครงการสำรวจแล้วก็ขุดเจาะน้ำมันแล้วก็ก๊าซนั่นเองนะคะส่วนทางด้านนายฟุกเนี่ยได้กล่าวว่าความร่วมมือกับรัสเซียนะคะทางด้านกลาโหมแล้วก็ความมั่นคงและอื่นๆเนี่ยถือว่าได้ผลที่น่าพอใจมากๆแล้วก็นายฟุกเนี่ยได้กล่าวอีกว่านะคะ2ประเทศเนี่ยเราสามารถร่วมมือกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยผ่านข้อตกลงการค้านะคะสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียที่รัสเซียเนี่ยเป็นแกนหลักนะคะแล้วก็เริ่มมีผลบังคับเมื่อปีพุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมานะคะนอกจากนั้นค่ะ2ประเทศนะคะยังตกลงที่จะเพิ่มมูลค่านะคะการค้าทวิภาคีขึ้นสู่ระดับ10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าราวๆ 327,000 ล้านบาทนั่นเองภายในปี 2563 นะคะทั้งนี้เนี่ยเมดเวเดฟนะคะได้มีกำหนดจะเข้าเยี่ยมคารวะแล้วก็หารือนะคะกับประธานาธิบดีเหงียนฟูจองนะคะแล้วก็พบกับนางเหงียนชีกิมเงินนะคะประธานสมัชชาแห่งชาติก่อนจะปิดฉากการเยือนในครั้งนี้นั่นเองค่ะFrom the relationships between Vietnam and Russia, we turn to Cambodia now, in which an update in the situation has been, of course, mentioned about Cambodia and officials. Cambodian officials have welcomed UN-backed court's verdict on Friday, November 16, in which that found 2 of the former leaders of the Khmer Rouge regime guilty of genocide and have been sentenced to life in prison. The extraordinary chambers of the courts of Cambodia, or ECCC, has said that the Khmer Rouge brother number 2, Nuon Chia, age 92, and as well as former President Keo Sampan, age 87, were guilty of genocide against the Cham Muslim minority and Vietnamese people, and as well as various other crimes against humanities as well. Now, the survivors have attended the verdict, in which they have mentioned that the Khmer Rouge leaders deserved the sentence, as UN Deputy Secretary General in charge of legal affairs, Miguel de Serpa Soares, praised the court
and it's to prosecute and try the most complex case in accordance with international standards. Between 1.7 and 2.2 million people, almost a quarter of the population, died during the 1975 to 1979 rule of the Khmer Rouge. ค่ะมาทางด้านกัมพูชากันบ้างนะคะกับอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะที่เตรียมจะปิดศาลพิจารณาคดีเขมรแดงนั่นเองค่ะโดยรัฐบาลกัมพูชานะคะได้เผยการเตรียมปิดศาลพิเศษนะคะที่จัดตั้งขึ้นร่วมกับสหประชาชาตินะคะเพื่อพิจารณาคดีนะคะอดีตนะคะผู้นำระดับสูงของเขมรแดงเพราะไม่มีจำเลยเหลืออยู่แล้วนั่นเองนะคะนายซอเคงนะคะรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะได้กล่าวเมื่อวันจันทร์ยืนยันว่ารัฐบาลนะคะมีแผนที่จะยุติการดำเนินงานนะคะขององค์ชุมนุมนะคะชำระวิสามัญแห่งกัมพูชานะคะหรือว่า ECCC ค่ะหรือว่าศาลคดีเขมรแดงนั่นเองนะคะที่จัดตั้งขึ้นตามข้อตกลงนะคะระหว่างกัมพูชากับสหประชาชาติ UN นะคะเมื่อปี 2540 นั่นเองเนื่องจากไม่เหลือจำเลยนะคะในคดีเกี่ยวกับรัฐบาลเขมรแดงนะคะซึ่งต้องพิพากษาอีกแล้วโดยจำเลยคนสำคัญนั่นก็คือนายพลพตะนะคะสหายหมายเลขหนึ่งที่เสียชีวิตนะคะในเรือนจำขณะที่มีอายุ 72 ปีเมื่อปี 2541 นั่นเองนะคะโดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะของรัฐบาลพนมเปญเนี่ยมีขึ้นหลัง ECCC นะคะมีคำพิพากษาค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาให้อดีตนะคะสมาชิกระดับสูงของอดีตรัฐบาลเขมรแดง2คนซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตนั่นก็คือนายเขียวสัมพันธ์วัย 87 ปีนะคะอดีตประธานสภานะคะบริหารสูงสุดแห่งกัมพูชาประชาธิปไตยนะคะแล้วก็นายนวลเจียวัย 92 ปีนะคะอดีตประธานสภาผู้แทนประชาชนกัมพูชาว่ามีความผิดจริงนะคะในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเชื้อสายเวียดนามแล้วก็ชนกลุ่มน้อยนะคะชาวจามซึ่งนับถือต่างศาสนานะคะในยุครัฐบาลเขมรแดงเรืองอำนาจระหว่างปี 2518 นะคะจนถึงปี 2522 ซึ่งมีประชาชนเนี่ยเสียชีวิตประมาณ 1.8 ล้านคนจากการอดอยากนะคะการใช้แรงงานทาสการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็การละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรงอีกหลายรูปแบบอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งนี้นะคะคำพิพากษาดังกล่าวนะคะของ ECCC เนี่ยถือเป็นการเพิ่มบทลงโทษให้กับนายนวลเจียแล้วก็นายเขียวสัมพันธ์ด้วยนะคะจากคดีก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่มีการตัดสินบทลงโทษจำคุกตลอดชีวิตแก่จำเลยทั้ง2คนไปแล้วเมื่อปี 2557 นะคะโดยกระบวนการพิจารณาคดีของนายนวลเจียแล้วก็นายเขียวสัมพันธ์ใช้เวลานานถึง9 ปีด้วยกันและงบประมาณอีกกว่า$300 ล้านนะคะหรือว่าราว 9,900 ล้านบาทด้วยกันโดยนอกเหนือจากนายนวลเจียแล้วก็นายเขียวสัมพันธ์เนี่ยมีจำเลยอื่นๆอีกเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะที่เคยขึ้นศาลแห่งนี้นั่นก็คือนายกางกิ๊กเอียวอายุ 76 ปีนะคะหรือสหายดุจอดีตผู้คุมเรือนจำนะคะโตนสเลงซึ่ง ECCC นะคะมีคำพิพากษาเมื่อปี 2553 ให้สหายดุจเนี่ยได้รับโทษจำคุกเป็นเวลา 30 ปีในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติแล้วก็ได้เพิ่มโทษนะคะเป็นการจำคุกตลอดชีวิตนะคะในปี 2555 ส่วนนายเอียงทีริศนะคะน้องสะใภ้ของนายพลพตะเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ย่ำแย่ค่ะแล้วก็เสียชีวิตนะคะไปก่อนระหว่างการรอไต่สวนนั่นเองค่ะSo that was the update going on in Cambodia. Taking a look at some happy, lighter news updates now from the San Diego Zoo. Now, they've welcomed a new member to the zoo family itself. A newborn Siam Mang was born, and which brought smiles to visitors and zookeepers at the San Diego Zoo just recently, in which was born to a 37-year-old Siam Mang named Eloise, or what they also call Ellie for short as a nickname, who was actually on birth control but was able to give birth to this baby primate on November 12th, providing the zoo with its first Siam Mang infant in more than 12 years. Now, Ellie is a 35-year-old and has already been successful parents, producing 6 offsprings over the years. Because of their genes are already well represented in the zoo Siam Mang population, the pair's breeding had been restricted for a number of years by chemical contraception. For that reason, the arrival of their newest youngster was a welcome surprise for animal care staff. It was a complete surprise to the keepers because animals that succeed in the wild are very good at hiding their pregnancies. Infants are in a very vulnerable stage,
And Ellie did not show any outward signs of pregnancy at all. She didn't even gain an ounce. As a matter of fact, this was mentioned by Heather Myers, an animal care supervisor in the zoo's primate department. Siamang are species of gibbon found in the tropical forest of Malaysia and Indonesia. As with all gibbon species, they are listed as endangered on the International Union for Conservation of Nature Red List of Threatened Species. ค่ะมาถึงเรื่องที่น่ายินดีกันบ้างนะคะที่ลิงสยามนะคะได้นำรอยยิ้มค่ะให้สวนสัตว์ซานดิเอโกนะคะกับสมาชิกใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะโดยลูกชะนีเซียมังนะคะหรือว่าเซียมมังหรือว่าชะนีดำใหญ่นะคะหรือว่าลิงสยามเนี่ยได้นำรอยยิ้มนะคะให้กับผู้เข้าชมค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ซานดิเอโกนะคะโดยลิงสยามนะคะวัย37 ปีค่ะมีชื่อว่าเอลอยเซ่นะคะได้ตกลูกเมื่อวันจันทร์นะคะที่12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยเอลอยหรือว่าเอลลี่นะคะแล้วก็อังกี้นะคะอายุ35 ปีค่ะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะที่ประสบความสำเร็จมาแล้วโดยได้ผลิตลูกหลานนะคะจำนวนกว่า6ตัวในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะแต่ทั้งคู่เนี่ยถูกคุมกำเนิดในช่วงหลังค่ะทำให้การตกลูกครั้งนี้เนี่ยสร้างความประหลาดใจมากแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์แห่งนี้นะคะเนื่องจากมันไม่เคยแสดงอาการใดๆบ่งบอกเลยว่าตั้งท้องนะคะจนกระทั่งตกลูกนั่นเองค่ะทั้งนี้ลิงสยามนะคะเป็นสายพันธุ์ของชะนีนะคะที่พบในป่าเขตร้อนของมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียนะคะเช่นเดียวกับบรรดาสายพันธุ์ลิงกรามพวกมันเนี่ยจะถูกระบุว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะจึงถูกนำตัวไปเลี้ยงในสวนสัตว์ที่สหรัฐแล้วก็เพื่อรักษาสายพันธุ์ของพวกมันเอาไว้นั่นเองค่ะSo congratulations to the San Diego Zoo on their new member that has just arrived. Now taking a look at some news updates about another animal, but this time a very sad and tragic situation that has happened and has of course portrayed the amount of trash and pollution that has been going on in the waters itself. A sperm whale was washed up in Indonesia, and when they found the sperm whale, of course it had lost its life already, but inside the stomach was a lot of plastic. Nearly 6 kilograms or about 13.2 pounds of plastic waste was found in the stomach of this sperm whale, including 115 cups. And officials have mentioned that this was a very severe, tragic situation in which they found the 9.5 meter or 31.17 feet whale in the waters of Kapota Island, which is part of the Wakatobi National Park, southeast of Sulawesi. The park mentioned that the park is famous for divers, for its large area of reefs and diverse marine life, including rays and whales. The cause of death, of course, is unknown, but park officials found plastic bottles, bags, sandals, and a sack with more than 1,000 pieces of string in the whale's stomach. In June, another situation happened here in Thailand itself, the death of a pilot whale with 80 pieces of plastic rubbish found in its stomach. Gained a lot of attention in headlines locally, but drew more attention outside the country as well. So we can see that from these two situations, the level of plastic used and as well as the amount of pollution people do to harm the natural environment is a very severe situation. ค่ะมาถึงข่าวนี้กันบ้างนะคะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เชื่อว่าหลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะก็อาจจะประสบปัญหานี้ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวที่ประสบกับนะคะร่างวาฬสเปิร์มนั่นเองค่ะที่ถูกพบในอุทยานนะคะแห่งชาติอินโดนีเซียที่มีขยะพลาสติกนะคะเกือบ6 กิโลกรัมนะคะรวม115ถ้วยนะคะในกระเพาะอาหารค่ะโดยวาฬขนาด 9.5 เมตรนะคะหรือว่า 31.17 ฟุตนะคะได้ถูกพบในน่านน้ำนะคะใกล้กับเกาะนะคะคาโพธาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาตินะคะวาคาโทบีทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะของสุลาเวสีนั่นเองค่ะโดยอุทยานแห่งนี้นะคะมีชื่อเสียงในหมู่นักดำน้ำนะคะสำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยของแนวปะการังแล้วก็สิ่งมีชีวิตทางทะเลที่หลากหลายนั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสาเหตุของการเสียชีวิตของวาฬเนี่ยไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่อุทยานได้พบขวดพลาสติกนะคะถุงรองเท้าแตะนะคะแล้วก็กระสอบนะคะหรือว่าขยะต่างๆเนี่ยที่มีรวมจำนวนกว่า 1,000 ชิ้นนะคะในกระเพาะอาหารของวาฬซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนมิถุนายนนะคะก็ได้มีผู้พบ
ปลาวาฬนำร่องนะคะตายในอ่าวไทยแล้วก็พบว่ามีขยะพลาสติกกว่า80ชิ้นในท้องเช่นเดียวกันซึ่งประเด็นนี้ในเรื่องของขยะนะคะที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้สร้างปัญหามากมายทีเดียวในหลากหลายประเทศนะคะแล้วก็รวมถึงสัตว์น้ำเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทั้งบนพื้นดินแล้วก็รวมถึงนะคะในท้องทะเลอีกด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงสัตว์น้ำต่างๆอย่างปลาวาฬเนี่ยนะคะที่ได้พบจำนวนขยะกว่า 1,000 ชิ้นนะคะที่อยู่ในท้องมากมายขนาดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวค่ะSo that was the news updates happening around your ASEAN bloc, of course, for this week. With that said, we'll take a short break and we'll be back soon. ค่ะพักสักครู่ค่ะ Welcome back to the program and on to ASEAN calendar. We take a look at some of the events happening in the ASEAN region for this week. The 30th of November 2018, Bonifacio Day. Bonifacio Day is a national public holiday every 30th of November in the Philippines to celebrate the birthday of one of the country's greatest heroes, Andres Bonifacio. Born on the 30th of November 1863, Bonifacio is considered as the father of the Philippine Revolution against Spanish colonization. He, along with some others, started a movement known as the Katipunan in 1892. The Katipunan was a secret revolutionary society that instigated military revolts against the Spanish colonizers. Bonifacio became the Katipunan's military leader and the president of the revolutionary government, which, according to some historians, makes Bonifacio the first president of the Philippine Republic. Bonifacio and the Katipunan recruited many citizens to their cause, eventually becoming the most prominent revolutionary force the Spaniards had to face. However, Bonifacio's leadership was contested by some others, and in particular, Emilio Aguinaldo. After a series of leadership challenges and internal rifts, Aguinaldo violently took over the revolutionary forces and unjustly ordered Bonifacio to be tried and executed under the guise of treason. Bonifacio Day is held every 30th of November or the Monday nearest this day to create a long weekend. Unlike the main national hero, Jose Rizal, Bonifacio Day is celebrated on his day of birth rather than his day of death. This is because Bonifacio was killed by his fellow countrymen rather than at the hands of foreign colonizers. World AIDS Day 2018 theme: encourage everyone to know their HIV status. This year, theme for World AIDS Day, which will be marking its 13th anniversary on 1st December, will be Know Your Status. Significant progress has been made in the AIDS response since 1998, and today 3 in 4 people living with HIV know their status, but we still have miles to go, as the latest UNAIDS report show, and that includes reaching people living with HIV who do not know their status and ensuring that they are linked to quality care and prevention service. HIV testing is essential for expanding treatment and ensuring that all people living with HIV can lead healthy and productive lives. It is also crucial to achieving the 19 to 19 targets and empowering people to make choice about HIV prevention so they can protect themselves and their loved ones. Unfortunately, many barriers to HIV testing remain. Stigma and discrimination still deters people from taking an HIV test. Access to confidential HIV testing is still an issue of concern. Many people still only get tests after becoming ill and symptomatic. The good news is that
There are many new ways of expanding access to HIV testing. Self-testing, community-based testing, and multi-disease testing are all helping people to know their HIV status. HIV testing programs must be expanded. For this, we need political will and investment, as well as novel and innovative approach to HIV testing that are fully leveraged and taken to scales. Join us at World AIDS Day in raising awareness about the importance of knowing one's status and calling for the removal of all barriers to access HIV testing. World AIDS Day, organized at the 1988 World Summit of Ministers of Health on programs for AIDS prevention. Since then, every year, United Nations agencies, government, and civil society join together to campaign around specific theme related to AIDS. And those were the events to mark your calendars with. With that said, we'll take a short break and we'll be back soon. พักสักครู่ค่ะ Welcome back. You're watching ASEAN Challenge, and on to ASEAN Interview. We take a look at the situation or a lesson learned for life about the Lion Air crash, in which we take a look at the life of Intan Siyari, in which made the headlines after she took a photo or posed for a photo for her wedding, in which was alone due to the fact that her fiancé was one of the 189 passengers on board the doomed Lion Air flight JT610, in which crashed into the Java Sea on October 29th. ค่ะมาในช่วงของอาเซียนอินเทอร์วิวนะคะเรามีอีกหนึ่งข่าวที่ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะของวงการการบินเลยก็ว่าได้ค่ะเนื่องจากนะคะนางสาวอีดันนะคะไซอารีวัย26 ปีนะคะคู่มั่นของนายประตามานะคะเป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุเครื่องบินสายการบิน Lion Air นะคะตกที่อินโดนีเซียนั่นเองค่ะซึ่งถือว่าเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนะคะหลังจากที่เธอได้โพสต์รูปภาพของเธอนะคะที่สวมใส่ชุดแต่งงานนะคะเพียงลำพังโดยที่ไม่ได้มีเจ้าบ่าวยืนอยู่ด้านข้างนั่นเองนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเธอก็ได้เล่าว่าทางเจ้าบ่าวหรือว่าแฟนหนุ่มของเธอหรือว่าคู่มั่นของเธอนะคะได้พูดติดตลกนะคะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วเธอก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าคู่มั่นของเธอเนี่ยได้บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับมาจากเที่ยวบินนี้เธอจะต้องถือภาพของเขาเข้าไปในพิธีแต่งงานนั่นเองค่ะซึ่งในที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาจริงๆนะคะซึ่งบิดาของนายริโอนันดาปราตามานะคะก็ได้ยื่นฟ้องนะคะร้องบริษัทโบอิงซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์นะคะที่เป็นบทเรียนนะคะของวงการการบินเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวกันค่ะIt was a day Intan Ida Siyari had waited for 13 years, but instead of exchanging vows with her childhood friend and fiancé, Dr. Rio Nanda Pratama, she was alone. Pratama, who was one of the 189 passengers on board the doomed Lion Air flight JT610 that crashed in the Java Sea on October 29th, never made it to the wedding. Pratama's father filed a lawsuit against a Boeing company in the Circuit Court of Cook County on Wednesday, November 14th, alleging that a defect in the design of the 737 MAX 8 aircraft caused it to crash. While the investigation on the reason of the crash is still ongoing, Sayari is trying to move on and wore her wedding gown on the day she was supposed to marry Pratama to say her final goodbye. I want him, who is now on the other side, to know I'm happy, Sayari told Reuters in Jakarta. This is my last respect for him. It was lessons as usual for students of the Lion Air-run pilot school Angkasa Training Center, who were going through a Boeing 737 simulated landing just 4 days after the fatal flight that claimed all 189 lives on board.
The crash of a Lion Air jet on October 29th into the Sea of Jakarta has put a spotlight back on the airline's safety record, although the cause of the crash remains undetermined. Trainee pilots with Lion Air who spoke to Reuters rattled off the various certifications they were trying to attain while expressing confidence that their safety training is adequate for their future careers. Potential pilots who had graduated from vocational schools or flight schools go directly into Angkasa Training Center and pursue further pilot education for around 18 months, after which they start jet simulation training and 4 months later they could be tested to qualify for flying. This process, which takes an average 2 years, results in a relatively young batch of graduates. These graduates go on to attain a pilot certification by flying as a first officer for up to 100 hours. They will then need to clock at least 3,000 more flying hours to be considered for a promotion to a captain. Still, oftentimes, those qualified to be promoted to captain could be as young as being in their early 20s, with up to 4 years of experience. Angkasa's principal, Captain Debio Soesilo, contended that nothing is missed when soon-to-be pilots were put through rigorous simulation sessions covering all possible scenarios before they were allowed to fly. Since a non-fatal crash in Bali in 2013, Lion Air has sought to improve safety by gaining European Aviation Safety Agency or EASA certification for its pilot training and maintenance facilities. The budget airline was taken off a European Union blacklist in 2016 after the EU determined it met international safety standards. None of Indonesia's roughly 100 airlines, most of them tiny, remain on the EU blacklist. Indonesia's civil aviation safety regulator mandates that a pilot is allowed to fly a maximum of 110 hours a month, above the 100-hour standard for many other countries. 2 Indonesian pilots told Reuters on condition of anonymity that it was common for Lion Air pilots to fly beyond the permitted limit by using an unofficial logbook. Lion Air Managing Director Daniel Putut, a former pilot and Lion Air's Managing Director, said the carrier complied with all regulatory requirements. No, obviously, we follow the regulatory standards. So we follow our regulator, our CISR told us about the maximum hours per pilot is 110, then we go through it. So we comply with this regulation. You can check through our data. But its latest crisis illustrates the challenge relatively new carriers face as they try to keep pace with unstoppable demand for air travel in developing nations, while striving for standards that mature markets took decades to reach. The privately owned budget carrier was founded in 1999. Its aircraft have been involved in at least 15 safety incidents, and it has been placed under tougher international safety restrictions than other Indonesian airlines. It will now be subjected to more intensive inspections than other airlines, authorities said. Indonesian President Joko Widodo had also ordered a review of all flight safety regulations. Indonesia is one of the world's fastest-growing aviation markets, but its safety record has been patchy. Its Transport Safety Panel investigated 137 serious aviation incidents from 2012 to 2017. And that was the ASEAN interview for this week and wraps up our program as well. We'll see you next week. Thanks for joining. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ